Dio eccola Calma Guirino non ti emozionare E' una parola Se mi dici di no Che tipo di pellicola Lei è un storico vero Cicetti che l'è storico Lei si vendono le mammelle Una sola Bisogna assolutamente contenere il tanto Ecco vede padre io ho un di te Eh lo so figlio Vede qui di profilo Eh eh Vede il naso mi scende La commissione censura ha visto sua mori E' tagliato il petto nulo Sopra la panca la capra campa Sotto la panca la capra crepa E' che se lei mi guarda io non posso E' bravissimo ma che ha troppi denti per una bocca sola Per favore Fermi la proiezione Guarda il dentone Che anzi io Di solito sono molto allegro Dentro Beh è un fenomeno Tutto l'inferno mamma Tutto pericola Sconcesse Brucia E non possiamo mica imporre a 50 milioni di telespettatori Di italiani Una faccia così La polizia La polizia